سلامونه، زه بشیر یم له افغان ټچ څخه تاسو ته د هالندي ژبې ورځني اړین اصطلاحات او جملې له پښتو ژباړې سره وړاندې کوم. Dag. Hallo. Genitief. Genitief. د ملکیت توري لکه وان. De kat van mijn vriendin. De kat van mijn vriendin. زما د ملګري پښو. De hond van mijn vriend. De hond van mijn vriend. زما د ملګري سپی. Het speelgoed van mijn kinderen. Het speelgoed van mijn kinderen. زما د ماشومانو د لوبو سامان. Dat is de mantel van mijn collega. Dat is de mantel van mijn collega. دا زما د همکار کوټ یا چپنه ده. Dat is de auto van mijn collega. Dat is de auto van mijn collega. دا زما د همکار موټر دی. Dat is het werk van mijn collega's. Dat is het werk van mijn collega's. دا زما د همکارانو کار دی. Er is een knoop van het hemd af. Er is een knoop van het hemd af. د کمیس یوه تڼۍ نشته. De sleutel van de garage is weg. De sleutel van de garage is weg. د ګراج کلي ورکه شوې ده. De computer van de chef is stuk. De computer van de chef is stuk. د مشر کمپیوټر خراب شوی دی. Wie zijn de ouders van het meisje? Wie zijn de ouders van het meisje? د نجلۍ مور او پلار څوک دي؟ Hoe kom ik bij het huis van haar ouders? Hoe kom ik bij het huis van haar ouders? زه څنګه د هغې د مور او پلار تر کوره ورشم؟ Het huis staat aan het einde van de straat. Het huis staat aan het einde van de straat. دا کور د کوڅې په پای کې دی. Hoe heet de hoofdstad van Zwitserland? Hoe heet de hoofdstad van Zwitserland? د سویس د پلازمینې نوم څه دی؟ Wat is de titel van het boek? Wat is de titel van het boek? د کتاب د عنوان نوم څه دی؟ Hoe heten de kinderen van de buren? Hoe heten de kinderen van de buren? د ګاونډیو ماشومان څه نومیږي؟ Wanneer hebben de kinderen vakantie? Wanneer hebben de kinderen vakantie? ماشومان کله رخصتي لري؟ Wanneer heeft de dokter spreekuur? Wanneer heeft de dokter spreekuur? ډاکټر کله د خبرو وختونه لري؟ Wat zijn de openingstijden van het museum? Wat zijn de openingstijden van het museum? د موزیم د پرانیستلو وختونه څه وخت دي؟ راځئ دا جمله یو ځل بیا له سره واورو. تاسو ته هم وخت درکوو چې په هالندي ژبه جمله تکرار کړئ. ورپسې زه پښتو معنا درته وایم. Genitief. Genitief. د ملکیت توري لکه وان. De kat van mijn vriendin. De kat van mijn vriendin. زما د ملګري پښو. De hond van mijn vriend. De hond van mijn vriend. زما د ملګري سپی. Het speelgoed van mijn kinderen. Het speelgoed van mijn kinderen. زما د ماشومانو د لوبو سامان. Dat is de mantel van mijn collega. Dat is de mantel van mijn collega. دا زما د همکار کوټ یا چپنه ده. Dat is de auto van mijn collega. Dat is de auto van mijn collega. دا زما د همکار موټر دی. Dat is het werk van mijn collega's. Dat is het werk van mijn collega's. دا زما د همکارانو کار دی. Er is een knoop van het hemd af. Er is een knoop van het hemd af. د کمیس یوه تڼۍ نشته. De sleutel van de garage is weg. De sleutel van de garage is weg. د ګراج کلي ورکه شوې ده. De computer van de chef is stuk. De computer van de chef is stuk. د مشر کمپیوټر خراب شوی دی. Wie zijn de ouders van het meisje? Wie zijn de ouders van het meisje? د نجلۍ مور او پلار څوک دي؟ Hoe kom ik bij het huis van haar ouders? Hoe kom ik bij het huis van haar ouders? زه څنګه د هغې د مور او پلار تر کوره ورشم؟ Het huis staat aan het einde van de straat. Het huis staat aan het einde van de straat. دا کور د کوڅې په پای کې دی. Hoe heet de hoofdstad van Zwitserland? Hoe heet de hoofdstad van Zwitserland? د سویس د پلازمینې نوم څه دی؟ Wat is de titel van het boek? Wat is de titel van het boek? د کتاب د عنوان نوم څه دی؟ Hoe heten de kinderen van de buren?
Hoe heten de kinderen van de buren? د ګاونډیو ماشومان څه نومیږي؟ Wanneer hebben de kinderen vakantie? Wanneer hebben de kinderen vakantie? ماشومان کله رخصتي لري؟ Wanneer heeft de dokter spreekuur? Wanneer heeft de dokter spreekuur? ډاکټر کله د خبرو وختونه لري؟ Wat zijn de openingstijden van het museum? Wat zijn de openingstijden van het museum? د موزیم د پرانیستلو وختونه څه وخت دي؟ دا زموږ د نن ورځې درس. تر بیا د خدای په امان. Dag! Tot ziens!